Renditi conto che i bandits a son int senza scrupoli e no àn paura di niente, te âs capît? Come ti? Sì, come me, come me. Oddio, cosa c'è allora? Ma no metisi cun un come chel Paolo Resido lì che al fâs. Mi no perdo tempo dri ai fats degli altri. Lo sai benissimo, eh, che mestiere fa. Al fâs l'atôr, il cantant, il sosia, ma ce raze di mistîr isal fâ il sosia? Oh, e cava via sta man da dosso, se no te le taio. E dopo te tocarà fâ il sosia de Muzio Scevola. Vabbè. A cui varessal di semeâ? A Renato Zero. Eco, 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 come tu le âs dite juste, al è proprio un zero. La gente dello spettacolo guarda molto il look. E à cjamât Felice? No. E riva doman a cjori a valisa, Giovanna, cosa che i disìn? La verità. Qua c'è uno che dice che è felice. Ma cosa vustu che mi... Oh, Madonna! Sono buoni. Sono veri. Xe bela, eh? Son biscotti Tomeleri! Tua figlia poi is the most beautiful girl. Mia fia? Sì, parché mi piasi, mi piasi tant, xe cocola, xe bela, xe gentile. E se riva Felice che à trovât la valisa. Andiamo ragazzi, lo sapete che cosa voglio, vero? La valigia di Luciano Rizzuti. Dov'è? Where is the case? No la ghe xe più. What? Cosa? Ce ne fosse uno qua dentro che si fa i fatti suoi. Perché dentro c'erano 500 milioni. Ma cjale li ce mudantis di metisi. I slips. Quanto avete preso da quella valigia? Tutto, ve. All? Tutto? Tutto? Tutto. L'avete fatta grossa. Sì, ma guarda che... L'avete fatta grossa. I soldi erano della mamma. La mamma è la mafia. Madonna. Voi due sareste disposti ad uccidere una persona? E c'è anche un biglietto, guarda che bello. Cosa c'è scritto il biglietto? Ora o mai più. Morte nea vasca da bagno. No te dise niente? No. Cosa faio il Resido a tute le matine? Se fa il bagno. E chi xe che lo prepara il bagno? La Rosina. Oggi la Rosina no ghe xe. E allora? Il bagno te lo prepari ti. Preparo il fîl dea corente taiât. Dopo ti te vai in bagno, te riempi la vasca, te cjapi il fîl, te tiri via lo scotch e te lo meti dentro la vasca. Il Resido al riva, va dentro la vasca, no si acorze di niente, zac, resta fulminât. Ma siccome sono una brava persona, e non come io, appunto, sono andato dentro lì a fare gli auguri alla signora Maria. Ah, come se la mia bocca la xe sigillata? No, no, caro mio, la xe duta spiferi e adesso se profitta anche, solo perché mi sono stata a scampar che mi xe vegnût così simpatico. Fiaschetta! Fiaschetta! E il veleno. E quando? Più presto che se può. Più presto che se può. Adesso, dove ti vai? Quante gliene devo mettere? No so, Giovanna, 15, 20. 30, 35. Sicuro? Sì, sì, meta, meta. Te son nervoso. Beh, guarda. Presto, beva, vedrai che si sentirà meglio subito. Giovanna! No, ma non te vergogni, e po davanti alla signora Maria? Ma sì. Non posso andar via. Bisogna che staga qua, bisogna che ghe staga vicin. E ca. Sì, e che bagno elettrizzante, oh. No. Xe mancada la corente. Xe mancada la corente. E mi faccia un bel sorrisino, bel barbuccio. Ma mi te copo! No te pol vê tute le done che te passa davanti! Mi te copo! Come xe vero Dio, te copo! Lasselo, lasselo! Cjapite tute le sodisfazioni che te pol, eh? Vai, vai, anche per me, un bel lavoretto, eh? Beh, in bocca! Mamma mia, che esagerato, eh, vabbè. Fermo lì, o se no vuoi che ti spari! No, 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 ma lei chi è? Cosa vuole da me, eh? Il gioco è finito, non c'è più tempo, my friends. Misericordia, che ho fatto? No, Paolo, no, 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 no! Lassa che parlo mi che go studiât il francês. Ah, le scuole alte. Ma xe inglese quello. Xe sempre lingue straniere. Scusa, chi saresti tu? El sosia de Renato Zero? Ma vedi di annartene, va, che qua de Renato ce n'è uno, tutti l'altri son nessuno. Irriducibili! Grandi! Grazie!